Diospa templonta ruraspanku qespichisqankumanta. Mayupa waklawninpi gobiernaq Tatnaiwan Setar-boznaymi paykunawan kuska kamachikuq runakunapiwan rey Dariopa kamachikusqanta imam kaqta rurarqaku. Chaynapim judiokunapa kamachiqninkuna aswan-aswan hatarichirqaku Diosmanta willakuq Ageopa hinaspa Idopa churin Zacariaspa nisqanman hina. Chay templo hatarichisqankumá qespichisqa karqa Israelpa yupaychasqan Tayta Diospa kamachisqanman hina, chaynataq rey Ciropa, rey Dariopa, hinaspa rey Artajerjespa kamachisqanman hina. Paykunaqa karqa qatinasninpi Persia nacionpa reyninkunam. Rey Dario 6 watamanña gobiernachkaptinmi, Diospa templon qespichisqa karqa Adar sutiyuq killapa 3 kaq punchawninpi. Hinaptinmi Israelpa mirayninkuna, sacerdotekuna, Leví kastakuna chaynataq llapallan preso pusasqakunamanta kutimuqkuna, Diospa templonta dedicarqaku kusikuyllawanña. Diospa templonta dedicaspankum wañuchirqaku 106 torokunata, 200 carnerokunata, chaynataq 406 carnerokunatapas. Wañuchirqakutaqmi 12 chivatukunatapas. Chaykunataqa wañuchirqaku Israel casta runakunapa huchanraykum. Huk chivatutam wañuchirqaku sapa ayllupaq. Churarqakutaqmi sacerdotekunatapas muyuriqninpi ruranankupaq. Leví casta runakunatapas churarqakum rakisqa kasqankuman hina. Chaynataqa churarqaku Moisespa libronpi qellqasqaman hinam Jerusalén llaqtapi Diosta servinankupaq. Preso pusasqa kutimuqkunam rurarqaku Pascua fiestata punta kaq killapa 14 punchawninpi. Sacerdotekunam Leví kastakunapiwan chuyanchakurqaku. Llapallankum tukuy imapi preparasqaña karqaku, hinaspam animalkunata wañuchirqaku Pascua fiestapaq. Chaynatam rurarqaku preso pusasqa kasqankumanta kutimuqkunapaq, ayllunku sacerdotekunapaq, chaynataq kikinkupaqpas. Chay Pascua mikuyta mikurqaku preso pusasqakunamanta Israel casta kutimuqkuna. Paykunawan kuskataqmi mikurqaku chay lawkunapi runakunapa millakuypaq rurasqankunamanta rakikuqkunapas, hinaspam taqrukururqaku Israelpa yupaychasqan Tayta Diosta adoranankupaqña. 7 punchawnintinmá rurarqaku kusikuyllawanña mana qunchuyuq tanta fiestata. Tayta Diosmi Asiria nacionpi reywan favorecechirqa Israelpa yupaychasqan Diospa templon ruraypi yanapananpaq. Chayraykum paykunata Tayta Dios kusechirqa. 7 kaq capítulo. Jerusalén llaqtaman riqmasinkunawan Esdras chayasqanmanta. Chaykuna pasaruptinmi Persia nacionpa reynin Artajerjes gobiernachkaptin, Babilonia lawmanta Esdras kutimurqa. Esdrasqa karqa Seriaspa churinmi, Seriasñataq Azariaspa churin, Azariasñataq Hilciaspa churin, Hilciasñataq Salumpa churin, Salumñataq Sadocpa churin, Sadocñataq Ahitobpa churin, Ahitobñataq Amariaspa churin, Amariasñataq Azariaspa churin, Azariasñataq Merayotpa churin, Merayotñataq Zeraiaspa churin, Zeraiasñataq Uzipa churin, Uziñataq Buquipa churin, Buquiñataq Abisuapa churin, Abisuañataq Fineespa churin, Fineesñataq Eleazarpa churin, Eleazarñataqmi karqa punta kaq sacerdote Aaronpa churin. Chay Esdrasmi karqa allin yachayniyuq Moisespa yachachikuynin allin yachachiq. Chay yachachikuytaqa Israelpa yupaychasqan Tayta Diosmi Moisesman qurqa. Yupaychasqan Tayta Dios Esdrasta yanapaptinmi rey Artajerjes payman quykurqa tukuy ima mañakusqanta. Chaynapimá Esdras kutimurqa Babilonia lawmanta. Paywantaqmi Jerusalén llaqtaman kutirqa Israel castamanta kaq wakin runakunapas. Paykunam karqa sacerdotekuna, Leviy kastakuna, takiqkuna, punkukunamanta cuentallikuqkuna, hinaspa templopi sirvientekuna. Kutirqakuqa rey Artajerjes 7 watamanña gobiernachkaptinmi. Esdrasmi lluqsirqa Babilonia lawmanta, rey Artajerjesqa 7 watamanña gobiernasqan punta kaq killapa qallariynin punchawpi. Dios yanapaptinmi Jerusalén llaqtaman chayarqa 5 kaq killapa qallariynin punchawpi. Esdrasmi sinchillataña preparakurqa Tayta Diospa yachachikuyninta estudiananpaq, cumplinanpaq chaynataq decretokunatapas hinaspa reglamentokunatapas Israel kastakunaman yachachinanpaq. Tayta Diospa kamachikuyninkuna chaynataq decretonkuna Israel kasta runakunaman yachachiq sacerdote Esdrasmanmi rey Artajerjes qurqa kayna niq cartata. Reykunapa reynin ñuqa Artajerjesmi rimaykamuyki, qam sacerdote Esdrasta. Qammi kanki hanaq pachapi munaychakuq Diospa leynin yachachikuq. Kamachinim gobiernasqay nacionpi llapallan Israel kastakunata, sacerdotekunata, hinaspa Leví kastakunata. Paykunamanta Jerusalén llaqtaman qanwan llapallan ripuy munaqkunaqa richunkuyá. Ñuqa reymi 7 consejeroykunapiwan kachachkayki Judá lawpi hinaspa Jerusalén llaqtapi tukuy imata qawamunaykipaq. Chaytaqa qawamunki Diosnikipa leynin hatallisqaykiman hinam. Qori-qullqi qusqaykutapas apaytaqyá Jerusalén llaqtapi yachaq Israelpa yupaychasqan Diosman. Chaykunataqa ñuqam quchkani consejeroykunapiwan. Apaytaqyá Babilonia lawpi llapallan qori-qullqi huñusqaykitapas, chaynataq runakunapa hinaspa sacerdotekunapa kikinkumanta qusqankutapas. Chaykunam kanqa Jerusalén llaqtapi templopaq. Chay qori-qullqiwanmi rantinki torokunata, carnerokunata, hinaspa malta carnerokunata. Rantinkitaqmi ofrendapaq kawsaykunatapas, chaynataq hichanapaq vinotapas. Chay animalkunatam wañuchipunki Jerusalén llaqtapi Diosnikichikpa templonpi kaq altarpi. Qori-qullqi puchuqwanñataqmi judiomasikikunapiwan tanteasqaykichikman hina rurankichik Diosnikichikpa munasqanta. Ichaqa Diosnikipa templonpi servichikunapaq chaskisqayki lliw serviciokunataqa imam kaqtam quykunki Jerusalén llaqtapa Diosninman. Diosnikipa templonpaq llapa ima pisiqtañataqmi qori-qullqi waqaychana wasimanta hurqunki. Ñuqa rey Artajerjesmi kamachimuykichik Eufrates mayupa waklawninpi kaq qori-qullqi waqaychaqkunata. Sacerdote Esdraspa mañasusqaykichiktaqa quychikyá. Payqa hanaq pachapi munaychakuq Diospa leynin yachachiqmi. Kayna haypaqkamamá qunkichik: 3300 qullqita, 20000 kilo trigota, 2200 litro vinota, chaynataq 2200 litro aceiteta. Kachitapas achkanpimá qunkichik manaña pesaspa. Hanaq pachapi munaychakuq Diospa llapa ima kamachikusqanmi chaylla rurasqa kanqa hanaq pachapi munaychakuq Diospa wasinpaq. Imanasqataq piñakuyninqa kanman gobiernoypa contranpiqa chaynataq churiykunapa contranpiqa? Nimuykichiktaqmi: amam alcabalatapas, impuestotapas, nitaq contribuciontapas cobrankichikchu llapallan sacerdotekunamantaqa, Leviy casta runakunamantaqa, takiqkunamantaqa, punkukunawan cuentallikuqkunamantaqa, templopi sirvientekunamantaqa, nitaq Diospa templonpi wakin serviqkunamantapas. Esdras, Diosnikipa yachay qususqaykiman hinam churanki juezkunatawan gobernadorkunata, chaynapi Diosnikipa leynin yachaq llapallan runakunata gobiernanankupaq. Paykunaqariki yachachkanku Eufrates mayupa waklawninpim. Mana yachaqkunatañataqmi qam yachachinki. Diosnikipa leyninta chaynataq ñuqa reypa leyniyta pipas mana kasukuq runaqa chaylla juzgasqayá kachun wañunanpaq otaq llaqtanmanta qarqusqa kananpaq otaq kapuqninpas qechusqa kananpaq otaq preso kananpaqpas. Diosta Esdras alabasqanmanta. Esdrasmi Tayta Diosta alabaspan nirqa: Alabasqayá kachun ñawpaq abuelonchikkunapa yupaychasqan Tayta Diosqa. Paymi rey Artajerjesta sunqucharqa kaykunata rurananpaq, chaynapi Jerusalén llaqtapi Tayta Diospa templonta sumaqyachinanpaq. Tayta Diosmi llakipayariykuwarqa reypa ñawpaqninpi, consejeronkunapa ñawpaqninpi, chaynataq reypa churasqan atiyniyuq llapa jefekunapa ñawpaqninpipas. Yupaychasqay Tayta Dios favoreciwaptinmi, huñurqani Israel casta allin riqsisqa runakunata kutinankupaq. Paykunataqa huñurqani ñuqawan kutinankupaqmi, nispa. 8 kaq capítulo. Jerusalén llaqtaman kutiqkunapa sutinkuna. Rey Artajerjes gobiernachkaptin, abuelonkunapa listanman hina chaynataq familiankunaman hina, Babilonia lawmanta ñuqawan kutiqkunam kaykuna. Fineespa mirayninmantam kutirqa Gersón. Itamarpa mirayninmantam kutirqa Daniel. Davidpa mirayninmantam kutirqa Secaniaspa churin Hatus. Parospa mirayninmantam kutirqa Zacarías. Paywan kuskataqmi kutirqa 150 listasqa qarikunapas. Pahat Moabpa mirayninmantam kutirqa Zeraiaspa churin Elionai. Paywan kuskataqmi kutirqa 200 qarikunapas. Zatupa mirayninmantam kutirqa Jahazielpa churin Secanías. Paywan kuskataqmi kutirqa 300 qarikunapas. Adinpa mirayninmantam kutirqa Jonatanpa churin Ebed. Paywan kuskataqmi kutirqa 500 qarikunapas. Elampa mirayninmantam kutirqa Ataliaspa churin Josaías. Paywan kuskataqmi kutirqa 70 qarikunapas. Sefatiaspa mirayninmantam kutirqa Micaelpa churin Zebadías. Paywan kuskataqmi kutirqa 80 qarikunapas. Joabpa mirayninmantam kutirqa Jehielpa churin Obadías. Paywan kuskataqmi kutirqa 218 qarikunapas. Banipa mirayninmantam kutirqa Josifiaspa churin Selomit. Paywan kuskataqmi kutirqa 160 qarikunapas. Bebaipa mirayninmantam kutirqa Bebaipa churin Zacarías. Paywan kuskataqmi kutirqa 28 qarikunapas. Azgadpa mirayninmantam kutirqa Hacatanpa churin Johanan. Paywan kuskataqmi kutirqa 110 qarikunapas. Adonikampa mirayninmantam kutirqa qipa wiñaykuna. Paykunapa sutinmi karqa Elifelet, Jiel hinaspa Semaías. Paykunawan kuskataqmi kutirqa 60 qarikunapas. Bigvaipa mirayninmantañataqmi kutirqa Utai hinaspa Zabud. Paykunawan kuskataqmi kutirqa 70 qarikunapas. Diospa templonpi sirvientekunamanta. Ñuqa Esdrasmi huñurqani paykunata Ahava lawman riq mayupa patanpi. Hinaspam chaypi karpaykuta sayachispa 3 punchaw samarqaniku. Runakunapa chaynataq sacerdotekunapa chawpinpi maskaspayñataqmi mana tarirqanuchu Leviypa mirayninmanta kaqkunata. Chaymi qayachimurqani Eliezerta, Arielta, Semaiasta, Elnatanta, Jaribta, Elnatanta, Natanta, Zacariasta, hinaspa Mesulanta. Paykunam karqa jefekuna. Qayachimurqanitaqmi Joiaribtawan Elnatantapas. Paykunam karqa yachayniyuq runakuna. Paykunatam kacharqani Casifia sitiopi Ido sutiyuq runaman. Paymi karqa chaypi jefe. Chay kachasqay runakunatam yachachirqani Idomanpas chaynataq templopi sirviente ayllunkunamanpas imam nimunankupaq. Paykunapas kachkarqa Casifia sutiyuq sitiopim. Paykunataqa kamachirqani Diosniykupa templonpi servikuq runakunata pusamuwananpaqmi. Chaynapimá Diosniyku favoreciwasqankurayku ñuqaykuman pusamurqa yachayniyuq Serebiasta, churinkunata hinaspa wawqinkunata. Llapallankum karqa 18 runakuna. Serebiasqa karqa Mahlipa mirayninmanta kaqmi. Mahliñataqmi karqa Leviypa mirayninmanta kaq. Leviyñataqmi karqa Israelpa churin. Pusarqakutaqmi Meraripa mirayninmanta kaq Josabiastapas, chaynataq Jesaiastapas. Paykunam wawqinkunapiwan hinaspa churinkunapiwan karqaku 20 qarikuna. Pusamurqakutaqmi templopi servikuq 220 sirvientekunatapas. Paykunapa abuelonkunatam Davidwan serviqninkuna churarqaku Leviypa castankunata yanapanankupaq. Chay pusamusqanku runakunaqa listasqam karqaku. Ñuqam kamachirqani Ahava mayupa patanpi ayunanaykupaq, hinaspa Diosniykupa ñawpaqninpi humillakuspa payta mañakunaykupaq, chaynapi ñuqaykupas, warmaykupas, chaynataq llapa kapuqniykupas rinayku ñanpi allinlla kananpaq. Reymanta tropatawan sillada runakuna mañakuytaqa pinqakurqanim, chaynapi ñanpi enemiguykunamanta waqaychawanankupaq. Reytam nirqaniku: Diosniykuqa llapallan maskaqnintam yanapan, pay saqiqninpa contranpiñataqmi sinchita piñakun, nispa. Chayraykum ayunaspa Diosniykuta mañakurqaniku, chaymi payqa uyariykuwarqaku. Rakirqanim 12 sacerdotekunapa jefenkunata. Paykunam karqa Serabiaswan Hasabías, hinaspa paykunapa ayllunmanta 10 runakuna. Paykunamanmi pisarqani qori qollqetawan serviciokunata. Chaykunatam qorqa reywan consejeronkuna, hinaspa jefekunawan chaypi kaq lliw Israelpa mirayninkuna. Chaykunataqa qorqaku Diosniykupa templonpaqmi. Paykunamanmá pesarqani 21,450 kilo qollqeta. Qollqemanta 100 serviciokunata hinaspa 3,300 kilo qorita. Pesarqanitaqmi qorimanta 20 medianokunatapas. Chaykunapa sapakamapa llasayninqa karqa 8 kilokamam. Pesarqanitaqmi llipipipichkaq iskay bronce brazokunatapas. Chaykunaqa qorimanmi rikchakurqa. Paykunatam nirqani: Qamkunaqa Tayta Diospaq rakisqam kankichik. Diospaq rakisqataqmi kay serviciokunapas, chaynataq qori qollqepas. Chaykunaqa voluntad ofrenda kasqanraykum kachkan abuelonchikkunapa yupaychasqan Tayta Diospaq. Chaynaqa cuidadoanyá waqaychaychik sacerdote jefekunapa, Leví castakunapa hinaspa Jerusalén llaqtapi yachaq ayllukunapa jefenkunapapas ñawpaqninpi pesanaykichikkama otaq Tayta Diospa templonpa cuartonkunapi pesanaykichikkama. Chaymi sacerdotekunawan Leví castakuna chaskirqaku pesasqanku qori qollqetawan serviciokunata Jerusalén llaqtapi kaq Diosninkupa templonman apamunankupaq. Punta kaq killapa 12 punchawninpimá Ahava mayu patanmanta pasarqaniku Jerusalén llaqtaman rinaykupaq. Diosniykuqa favoreciwaspankum enemiguykunamantapas chaynataq ñanpi salteaqkunamantapas librawarqaku. Jerusalén llaqtaman chayaramuspaykum 3 punchawta samarqaniku. Tawa kaq punchawpiñataqmi Diosniykupa templonpi pesarqaniku qori qollqetawan serviciokunata Uriaspa churin sacerdote Meremotpa chaynataq Fineespa churin Eleazarpa ñawpaqninpi. Paykunawantaqmi karqa Leví castamanta kaq Josueypa churin Jozabadwan Binueypa churin Noadiaspas. Yupasqata hinaspa pesasqatam lliwta qorqaniku. Chaykunapa haykam pesasqanmi chay tiempopi apuntasqa karqa. Preso kasqankumanta kutimuqkunam Israelpa Diosninman animalkunata wañuchispa lliwta kañapurqaku. Chaykunam karqa lliw Israel castapaq 12 malta torokuna, 96 carnerokuna, 77 malta carnerokuna, hucha pampachanapaq 12 chivatukuna. Llapallantam Tayta Diospaq kañapurqaku. Reypa qellqamusqan kamachikuykunatapas qurqataqmi Eufrates mayupa waklawninpi kaq prefectokunaman chaynataq capitankunaman. Paykunapas yanaparqakum Israelpa castankunata. Yanaparqakutaqmi Diospa templon rurayninkupipas. 9 kaq capítulo. Israel castakunapa huchanrayku Esdraspa mañakusqanmanta. Chaykuna rurayta tukuruptinkum ñuqaman hamurqa jefekuna. Paykunam niwarqa: Israel runakunaqa sacerdotekunapiwanmi hinaspa Leví casta runakunapiwanmi mana rakikunkuchu wakin nacionniyuq runakunamanta, utaq Canaán casta runakunamanta, Het casta runakunamanta, Ferez casta runakunamanta, Jebus casta runakunamanta, Amón casta runakunamanta, Moab casta runakunamanta, Egipto nacionniyuq kaqkunamanta, chaynataq Amor casta runakunamantapas. Chayraykum paykunapa millakuypaq rurasqankutaraq castanchikkunapas rurachkanku. Chay nacionniyuq runakunapa warmi churinkuwanmi kikinku chaynataq churinkupas casarakurunku. Chaynapim Diospa rakisqa casta runakunaqa chaqrukurunku wakin nacionniyuq runakunawan. Jefekunawan kamachikuqkunaraqmi puntataqa Tayta Diosta traicionarunku, nispa. Chayta uyariruspaymi llikirqani pachaytawan capayta. Chutakurqanitaqmi chukchaytawan barbaytapas, hinaspam sinchi llakisqa tiyarqani. Preso kasqankumanta kutimuqkunapa Diosta traicionarusqankuraykum ñuqaman huñunakamurqaku Israelpa Diosninpa palabrankuna manchakuq llapallan runakuna. Chaymi sinchi llakisqa karqani Diospaq wañuchisqa animalta kañananku tarde lawkama. Diospaq wañuchisqa animalta kañananku tarde law horatam llakisqa kasqaymanta hatarirqani. Pachaypas chaynataq capaypas llikisqam qunqurakurqani. Makiykunata huqarispaymi yupaychasqay Tayta Diosman nirqani: Diosllay, pinqakusqa hinaspa humillasqam kachkani qanman asuykunaypaq. Diosllay, mana allin rurasqaykum pasaypaqta mirarun. Huchaykupas hanaq pachakamataqmi wiñarun. Abueloykupa tiemponkunamantaraqmi kunan punchawkama hatun huchapi kawsachkaniku. Mana allin rurasqaykuraykum ñuqaykupas, llapa reyniykupas, chaynataq llapa sacerdoteykupas, huklaw nacionkunapa reyninkunaman entregasqa karqaniku, chaynapi wañuchisqa, preso pusasqa, suwasqa chaynataq kunan punchaw hina pinqachisqa kanaykupaq. Dios Taytallayku, kunanmi ichaqa pisi tiempollapaqpas kuyapayariykuwankiku hinaspam libritaña asllatapas puchuykachiwankiku, chaynapi santuarioykipi seguro lugarta quwanaykikupaq. Diosnillayku, qanmi ñawillaykuta kanchariykunki hinaspam sirviente kachkaptiykupas pisillatapas kawsaykachiwankiku. Sirviente kachkaptiykupas qam Diosniykuqa manam saqiruwankikuchu. Aswanqa kuyapayaykachiwankikum Persia nacionpa reyninkunawan. Qamtaqmi kawsachiwankiku qam Diosniykupa tuñichisqa temploykita musuqmanta hatarichinaykupaqpas. Chaynataq Judá lawpi hinaspa Jerusalén llaqtapi waqaychawanaykikupaqpas. Kunanqa Diosllayku, ima nisaqkutaq chaykunata rurachkaspaykuqa? Ñuqaykuqa kamachikuynikikunatam saqirurqaniku. Qanmanta willakuq serviqnikikunawanmi kaynata nirqanki: Dueñochakunaykichikpaq yaykusqaykichik allpaqa millakuypaq allpam. Chaynaqa kachkan, chay nacionkunapi runakuna millakuypaqta rurasqankuraykum. Chaynataq millakuypaq rurasqankuwan Canaán allpata cantun cantun huntarachisqankuraykum. Kunanqa amañamá casarachinkichikchu warmi churikichikkunataqa paykunapa qari churinkuwanqa. Nitaqmi casarachinkichikchu warmi churinkutapas qari churikichikwanqa. Amataqmi haykapipas maskankichikchu paykunapa hawkayaynintawan allin kayninkutaqa. Chaynataqa rurankichik kallpasapa kanaykichikpaqmi. Allpapa allin rurunta mikunaykichikpaqmi, chaynataq miraynikichikmanpas wiñaypaq herencia allpata saqinaykichikpaqmi, nispa. Mana allin rurasqaykuraykum chaynataq hatun huchaykuraykum tukuywan castigawarqankiku. Chaywanpas qam Diosniykuqa manam castigawarqankiku mana allin rurasqaykuman hinachu, aswanqa lluptiykachiwankikuraqmi. Yapamantachum mana kasukusaqku kamachikuynikikunata? Casarakusaqkuchum kay millakuypaq kaqkuna ruraq runakunawan? Manachum piñakuwaq ñuqaykuta tukuruwanaykikukama, mana pipas puchunankama, nitaq pipas lluptinankama? Israelpa yupaychasqan Dios Taytallay, allin ruraqmi qamqa kanki. Chayraykum puchuykachiwankikuraq kunankama. Ñawpaqnikipiraqmi kachkaniku hatun huchallikuq kachkaspaykupas. Qampa ñawpaqnikipiqa manam pipas sayanmanchu kayna huchallikuq kachkaspaqa, nispa. 10 kaq capítulo. Huklaw nacionniyuq warmikunata harqusqankumanta. Diospa templonpa ñawpaqninpi qunquranpa Esdras mañakuchkaptinmi, chaynataq waqaspa huchankunata willakuchkaptinmi payman huñunakamurqa Israel kastakunamanta achka-achka runakuna, qarikuna, warmikuna, chaynataq warmakunapas. Paykunam llakikuyllawanña waqarqaku. Chaymi Elampa mirayninmanta kaq Jehielpa churin Secanías nirqa Esdrasman: Ñuqaykum Diosninchikta traicionarurqaniku huklaw nacionniyuq kay llaqtapi yachaq warmikunawan casarakuspayku. Chaywanpas Israel casta runakunaqa confianzawanraqmi suyachkanchik. Kunanyá contratota Diosninchikwan rurasaqku, chaynapi llapan warmikunata wawankunatawan harqunaykupaq. Chaynataqa rurasaqku, qampa chaynataq Diosnikichikpa kamachikuyninman manchakuqkunapa nisqankuman hinam. Yachachikuyninman hinataqmi rurasaqkupas. Hatariy, kay asuntoqa qampa ruranaykim. Ñuqaykupas yanapasqaykikum. Chaynaqa kallpanchakuspayá arreglay, nispa. Qunqurasqanmanta Esdras hatariruspanmi jurachirqa Leví casta sacerdotekunapa jefenkunatawan Israel casta llapallan runakunata, chaynapi nisqankuman hina ruranankupaq. Chaymi paykunañataq jurarqaku. Diospa templonpa ñawpaqninmanta Esdras hatariruspanmá pasarqa Eliasibpa churin Johananpa cuartonman. Chaypim mana mikurqachu nitaq yakuta tomarqachu. Preso kasqankumanta kutiqkuna Diosta traicionasqankuraykum llakisqa karqa. Judá lawpiwan Jerusalén llaqtapim qayakurqaku preso kasqankumanta llapallan kutimuqkuna Jerusalén llaqtaman huñunakunankupaq. Pipas kimsa punchawkama mana hamuqtañataqmi jefekunapa chaynataq autoridadkunapa rimanakusqankuman hina tukuy kapuqninkunata qichunanku karqa, hinaspa kutimuqkunamanta rakisqa kananku karqa. Hinaptinmi kimsa punchawllaman Judá lawmanta hinaspa Benjamín lawmanta runakuna huñunakamurqaku Jerusalén llaqtaman. Huñunakurqakumá 9 kaq killapa 20 punchawninpi. Chay punchawpim llapa runa Diospa templonpa plazanpi tiyarqaku, chay asunturayku hinaspa parapi kasqankurayku katkatatastin. Hatarispanmi sacerdote Esdras paykunata nirqa: Qamkunam Diosta traicionarqankichik wakin nacionniyuq warmikunawan casarakuspaykichik. Kay rurasqaykichiktam Israel castakunapa huchanman yaparqankichik. Kunan ya, huchaykichikkunata willakuychik ñawpa abueloykichikpa yupaychasqan Tayta Diosman. Paypa munasqanta ruraspayá rakikuychik kay allpapi yachaq wakin nacionniyuq runakunamantawan wakin nacionniyuq warmikunamanta, nispa. Chaymi llapallan huñunasqa runakuna qaparispa nirqa: Nisqaykiman hinayá rurasqa kachun. Aswanqa runakunaqa achkallañam kachkaniku, hinaspapas paramuchkanraqmi. Manataqmi callepiqa kaymankuchu. Kay asuntoqa manam iskay kimsa punchawpi ruranapaqchu. Achkallañam kaniku kay hucha ruraqkunaqa. Chaynaqa, jefeykuyá qipachun llapallaykupa rantiykupi. Llaqtaykupi huklaw nacionniyuq warmikunawan lliw casarakuqkunañataq citasqa punchawkunapi kutimuchunku. Paykunawantaqyá hamuchunku sapa llaqtapa ancianunkunapas, chaynataq juezninkunapas. Chaynapi kay asuntorayku Diosninchikpa sinchi piñakuynin ñuqanchikmanta pasarunankama, nispa. Chaynatamá rurarqaku preso kasqankumanta kutimuqkuna. Aswanqa Asaelpa churin Jonatanwan Tikvapa churin Johaziaslla mana munarqakuchu. Paykunamantaqmi sayapakurqa Mesulampas, chaynataq Leví casta Sabatiaspas. Chaymi sacerdote Esdras ayllukunapa jefen qarikunata akllaspan abuelonkupa castankuman hina churarqa. Paykunam chunka kaq killapa qallariynin punchawpi huñunakuruspanku chay asuntomanta rimanakurqaku. Chaynapim wakin nacionniyuq warmikunawan casarakuqkuna juzgayta tukurqaku watapa qallariynin punta kaq punchawninpi. Sacerdotekunapa castanmanta wakin nacionniyuq warmikunawan casarakuqkunam kaykuna: Josadacpa churin Josueypa mirayninmantawan ayllunmantam karqa Maasías, Eliezer, Jarib hinaspa Gedalías. Paykunam prometikurqaku warminkuta qarqunankupaq, hinaspataqmi huchankumanta Diosman sapakama ofrecerqaku huk carnerota. Imerpa mirayninmantam karqa Hananiwan Zebadías. Harimpa mirayninmantam karqa Masías, Elías, Semaías, Jehiel hinaspa Uzías. Pasurpa mirayninmantam karqa Elionai, Maasías, Ismael, Natanael, Jozabad hinaspa Elasa. Leví castamantam karqa Jozabad, Simi, Kelaía otaq Kelita, Petaías, Judá hinaspa Eliezer. Takiqkunamantam karqa Eliasib. Punkukunawan cuentallikuqkunamantañataqmi karqa Salum, Telem hinaspa Uri. Israel castamanta wakinkunam kaykuna: Parospa mirayninmantam karqa Ramia, Jezías, Malquías, Mijamin, Eleazar, Malquías hinaspa Benaía. Elampa mirayninmantam karqa Matanías, Zacarías, Jehiel, Abde, Jeremot hinaspa Elías. Zatupa mirayninmantam karqa Elioenai, Eliasib, Matanías, Jeremot, Zagat hinaspa Asisa. Bebaipa mirayninmantam karqa Johanan, Hananías, Zabai hinaspa Atlai. Banipa mirayninmantam karqa Mesulam, Maloc, Adai, Hasub, Seal hinaspa Ramot. Pahat Moabpa mirayninmantam karqa Adna, Kelal, Benaía, Maasías, Matanías, Bezalel, Binui hinaspa Manases. Harimpa mirayninmantam karqa Eliezer, Isaías, Malquías, Semaías, Simeón, Benjamín, Maloc hinaspa Semarías. Jasumpa mirayninmantam karqa Matenai, Matata, Sabat, Elifelet, Jeremai, Manases hinaspa Simei. Banipa mirayninmantam karqa Madai, Amram, Uel, Benaía, Bedías Queluji, Banías, Meremot, Eliasib, Matanías, Matenai, Jasai, Bani, Benoi, Simei, Selemías, Natan, Adaía, Macnadebai, Sasai, Sarai, Azariel, Selemías, Semarías, Salum, Amarías, hinaspa José. Nebopa mirayninmantañataqmi karqa Jiel, Matatías, Zabad, Sebina, Jadau, Joel, hinaspa Benaía. Chay llapallan runakunam wakin nacionniyuq warmikunawan casarakurqaku. Wakinninkupaqa churinkupas karqañam chay warmikunapi.